Twagiye kwigina iyi radiyo ku buryo tunezerewe no kuba yashyitse ngaha mu Ruyigi iwacu. Twahora tuyumva i Bujumbura n'ahandi Ngozi, mugabo ubu twarose icyo twifuza kuko turohora icyo dukeneye tugishyikiriza tutabanje kuruha. Akarusho ni kaniniya kuko icyo umuntu aroba akeneye cyose, icyo yifuza aroshika ngaha akivuge mu buryo yisanzuye kandi kishike n'ingoga. Kumviriza abanyagihugu bose ibyifuzo byabo n'imigambi myiza ya leta yose, eka duhereye mu buzi bwa leta, duhereye kandi no mu burimyi n'ubworozi kuko aribwo butunze abanyagihugu cyane, eka ibikenewe byose amatangazo yose aca ku maradiyo. Akajambo kubiyumviriye gushyiraho iyo radiyo, ubwa mbere turabakengurukiye cyane, turabakengurukiye umugambi mwiza batoye ushikira abanyagihugu bose. Twebwe turahimbawe cyane wa Gaseke FM ije nca ati ni ikaze iwacu hano iwacu mu Ruyigi. Yego ni iteka kweri, turahimbawe cyane. Twebwe dushaka yuko yoza irumviriza twebwe abenegihugu abaje kuyitura. Akajambo n'ukuri twebwe twobashikiriza, turabashimiye rwose n'ukuri, ni iteka iwacu hano iwacu mu Ruyigi. Twebwe mu bisanzwe kuba radiyo Agaseke FM itanguye kuvuga turabishimye kandi tubyakiriye neza ngaha mu ntara y'iwacu. Mu bisanzwe hano nta radiyo yari ihari, turabashimiye rwose biyumviye kuzana iyi radiyo hano hafi, n'abari mu yindi mihinga itandukanye bumve ko mu ntara y'iwacu harimo ibyiyumviro bibereye biciye ku iyi radiyo. Hano mu Ruyigi iwacu nta n'imwe yariho nyene, kuba iyo radiyo yaje kenshi na kenshi yodushikiriza amakuru ajanye n'ivy'ijambo ry'Imana hama n'amakuru y'inkino, mwatugiriranye n'inkuru z'abanyeshure. Nifuza cyane amakuru. Ego cyane. Nifuza ko twababwira nk'amakuru y'imigwi iyi ya Real Madrid n'iza Barca, Tigre Noir, Aigle Noir n'izindi zishi nyene. Abazanye radiyo turabashimiye cyane, barakoze kuzana iradiyo hano mu Ruyigi iwacu, turabashimiye rwose.